Varun Dhawan. Hindi, no, Tamil. Hindi, I know. Sorry. Tamil, Malayalam and Telugu. I want to know how you say I love you in Telugu, Tamil and Malayalam. किसको बोल रही हो? नहीं मैं fan. Kitty fan. It's all the Kitty fan. நான் உங்க எல்லாரையும் நேசிக்கிறேன். நான் உங்க எல்லாரையும் நேசிக்கிறேன். நேசிக்கிறேன். മലയാളം In Malayalam. എനിക്ക് നിങ്ങളെല്ലാരെയും ഭയങ്കര ഇഷ്ടമാണ്. എനിക്ക് എനിക്ക് നിങ്ങൾ എല്ലാരെയും എനിക്ക് നിങ്ങൾ എന്നാലേ എനിക്ക് no I want to know Malayalam. എനിക്ക് എനിക്ക് നിങ്ങൾ എല്ലാരെയും വളരെ വളരെ ഇഷ്ടമാണ്. ഇഷ്ടമാണ്. ఓకే గుడ్. నా తెలుగు మీరందరినీ చాలా ఇష్టం. మీరందరినీ చాలా ఇష్టం. నాకు నలుగురిని చాలా ఇష్టం. మీరందరినీ చాలా ఇష్టం. कन्नड़ा को मुझे नहीं, I don't know Kannada. We better know Kannada. I learn and comment. Hi guys, this is a tutorial video where I'm going to teach Varun Dhawan Hindi, no, Tamil. Hindi, I know. Sorry, Tamil, Malayalam and Telugu. I want to know how you say I love you in Telugu, Tamil and Malayalam. किसको बोल रही हो? नहीं मैं fan. Kitty fan. It's all the Kitty fan. நான் உங்க எல்லாரையும் நேசிக்கிறேன். நான் உங்க எல்லாரையும் நேசிக்கிறேன். நேசிக்கிறேன். മലയാളം In Malayalam. എനിക്ക് നിങ്ങളെല്ലാരെയും ഭയങ്കര ഇഷ്ടമാണ്. എനിക്ക് എനിക്ക് നിങ്ങൾ എല്ലാരെയും എനിക്ക് നിങ്ങൾ എന്നാലേ എനിക്ക് no I want to know Malayalam. എനിക്ക് നിങ്ങൾ എല്ലാരെയും വളരെ വളരെ ഇഷ്ടമാണ്. ഇഷ്ടമാണ്. ఓకే గుడ్. నా తెలుగు మీరందరినీ చాలా ఇష్టం. మీరందరినీ చాలా ఇష్టం. నాకు నలుగురిని చాలా ఇష్టం. మీరందరినీ చాలా ఇష్టం. कन्नड़ा को मुझे नहीं, I don't know Kannada. We better know Kannada. I learn and comment.